6000 лакха ду вай. Бу бехк хан дохк ду. Я АллахӀ, хӀана оха сан герга чохь лелаш ву кхуза. Аллаху акбар. Термел лакха дац. Эхк юкъера бат. 2 июль ду. Иштта хьалдолуш тхо дукха. Лекха лам тӀе. Мел хазло ду ала. ХӀаъ, мел хазло ду ала, кхузахь кхетта малх болуш долуш. ХӀара юкъа вас хазлийна. Хьалдолу, хьалдолу. Я АллахӀ, ма хаза ду кхузахь да. Лодина, лекха лам тӀехь ду вай. ХӀокху лекха лам тӀехь ког тӀебаьхча. Иштта цхьа хаза лар гуш елакх вайн. Доккха хӀума ду и да. Мичча меттехь далахь. Иштта Делан Ӏалам. Анзор, мел йисан вайн? 3450. Йис мел йисан? Да, 70 метров. Я АллахӀ. Халкъ долуш. Хьалули. Ох, ана. Хьалаьлча иштта хаза халкъ. Ху-ху-ху. Я АллахӀ. МашаАллахӀ. Делан къинхетамца, Делан пурбанца хьалдойла вай хӀокху лаф тӀе. ЧӀогӀа хаза ду. Анзор. Бисмилла. Вай мича лам тӀехь ду? Вай Кистан корта тӀе ду. 3520 высота ю-кх вайн. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. Хаза ло ду кхуза. Да, мукъла. Тахана эхк юкъе бутт бу-кх. 2025 год. Я, лаьтта болу дакох корта бац, цул а мел хила яра. Дакох корта иштта хьагуш бу. Цул а цхьа 900 метр, цхьа 900 метр лаха ду вай. Тиблост лам. Тулой лам. Я АллахӀ, хастам бу.